Ил Дархан ыччат правительствотын саҥа састаабын кытта билистэ. Бүгүн Егор Борисов эдэр политиктары кытта көрүстэ. Манна аһаҕас санаа үллэстии түһүлгэтигэр бүгүҥҥү күҥҥэ республика нэһилиэнньэтин ыччатын долгутар сытыы кыһалҕаларын ырытыстылар. Эдэр парламентарийдар, политиктар тыа хаһаайыстыбатын, урбааны сайыннарыы боппуруостарын көтөхтүлэр. Итиэннэ медицинскэй өҥө таһымын республика олохтоохторо сибээс үйэтигэр билиитин-көрүүтүн ырыттылар. Молодежное правительство киирбит эдэр ыччаттар Оттон манна араас улуустартан, араас хайысхалартан тыа хаһаайыстыбата да буоллун, бюджетнай тэрилтэлэр да буоллуннар, салайааччылар да буоллуннар, промышленность өттүттэн буоллуннар инньэ республиканы барытын хабан тураннар киирэллэр. Аҥаардас молодежное правительство диэн буолбакка, өссө ассоциативнай членнэр бааллар. Ону бу хамсааһын билиилээх-көрүүлээх эдэр ыччаты түмэн уопсайынан биһи республикатыгар экономикатыгар барытыгар туһалаах дьону таһаарар сыаллаах соруктаах. Тулагы агрооскуолатыгар оҕолору үлэҕэ уһуйаллар, үтүө үгэһи иҥэрэллэр. Үс сыллааҕыта үөрэх кыһатыгар оттооһуҥҥа илии звенота тэриллибитэ. Күн бүгүҥҥэ диэри төрүт оттооһуҥҥа уһуйуу салҕанар. Отчут оҕолору кытта биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова көрүстэ. Ходуһаҕа хотуур тыаһа куһуурар, хойуу субуу тэлгэнэр, Хата бу күннэргэ халлаан арыый сөрүүкээн, эбиитин бэҕэһээ ардаан от сымнаабыт. Тулагы уолаттара окко киирбиттэрэ уонча хонно. Руслан Игнатьев звеноҕа биир бастыҥ холобур, күҥҥэ уонтан тахса бугул кэлэр сирин охсор. Окко кэлэргэр барыта айылҕа маннык хас күн айан сылаас күннэргэ сөтүөлүүбүт, хорор от саанан хайаачыбыт, оонньооччубут. Үтүө үгэс итиэннэ буһуу-хатыы, хатарыллыы бастаан оҕолор эттэрин үөрэтэн кыраттан саҕалаабыттара. Билигин күҥҥэ холбоон туонна от кэлэр сирин биирдэ дайбаан кэбиһэллэр. Бастаан кэлэр олох хатан охсуот этим. Потом кэлэн хас өр күнүнэн үөрэммитим. Умсуохха наада тобуккун ин тобурдуохха сүрдүк бартан ылар гына. Ким хайдах көрө сылдьаммын көрдөрөн биэрэбин, маннык маннык Бу билиҥҥи оҕолор Туохтаахтар эбит, сыһыаннаахтар бары. Былырыыҥҥы оҕолордооҕор ордуктар. Бу былырыыҥҥылар буола хадьана үөрэттэххэ отон хаалларан кээһэллэр этэ. Бу балар бу үчүгэйдик бараллар. Күүстээх үлэм ол кэннэ минньигэс омурҕан. Уолаттар иккилии буолан солбуһа сылдьан күөс күөстүүллэр, чэй өрөллөр. Бүгүҥҥү дьуһурнайдар Гошалаах Мишель дьэ тугу бэлэмнээбиттэрий? Борщ, мин тушенкалаах, хортуоскалаах. Тулагы агрооскуолатын иһинэн илии звенотун үс сыллааҕыта тэрийбиттэрэ. Бастакы сыл уонтан тахса туоннаны оттообуттара. Онтон быйылгы былаан ону үс төгүл куоһарыы. Уонтан 12 дылы охсобут. Онтон эбиэттэн киэһэ 12 эбиэттэн ама иккигэ үскэ түккэ дылы охсобут. Тымныы күнүттэн уонна отуттан ба. Хотуурунан охсуллубут күөҕэ сүмэһинэ дьэ абыраллаах. Билигин үөрэх кыһатын бас билиитигэр отуттан тахса сүөһү, сүүрбэччэ сылгы баар. Өрүс арыытыгар 63 гектар сирдээхтэр. Ол гынан баран арыыга кэбиһиллибит от муус турдаҕына эрэ тиэллэр. Онуоха диэри сүөһүлэргэ илии звенотун отун сиэтэллэр. Биһиэхэ манна сирбит суох бу өттүгэр. Бастакы сылга арендалыыр этибит. Аха, ол аҥаартан аҥаарыгар диэбит биэһэн бырыһыаҥҥа. Онтон билигин кырдьаҕастар бу биһи сирбитин баһаалыста оттоон, үүнэн хаалыаҕа уонна туох ходуһа аччаан хаалыаҕа диэннэр. Онон биһи кырдьаҕастарбыт улахан махталлаахпыт. Билигин уолаттар Дарҕа диэн сиргэ оттууллар. Нэдиэлэ курдугунан бүтэрэн салгыы атын сиргэ көһүөхтэрэ. Онон күөх сайын эргиччи туһалаах, көхтөөх үлэ, кэбиһиилээх от уонна оҕолорго хас биирдиилэригэр хара көлөһүн тиллэр добуоччу хамнас. Екатерина Мосова, Сергей Васильев, Саха телевидениетэ, Тулагы, Дьокуускай. Атын сонуннарга Ленскэй оройуонугар үс киһи өлөрүөхсүтэ тутулунна. Бу туһунан бүгүн ис дьыала министрэ Владимир Прокопенко суруналыыстары кытта көрсүһүүгэ иһитиннэрдэ. Санатан эттэххэ, бу ый ортото Нью-Йорк аттыгар 55 саастаах эр киһи итиэннэ сүрбэ үс, 56 саастаах дьахталлар өлүктэрэ көстүбүтэ. Силиэстийэлиир үлэ түмүгүнэн буруйданааччы тутуллубут. Итини таһынан министр ис дьыала органын статистиката көрдөрөрүнэн буруйу оҥоруу ахсаана республикаҕа бу сыл алта ыйын түмүгүнэн үрдээбэтэх оннунан хаалбытын эттэ. Буруйу оҥоруу дьыалатын арыйыыта 76 бырыһыаҥҥа тэҥнэспит, бу Уһук Илин уокурук орто көрдөрүүтүттэн биллэ үрдүк. Саллаат көмүс уҥуоҕа дойдутугар көмүлүннэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Нөөрүктээйи нэһилиэгиттэн төрүттээх Аҕа дойду Улуу сэриитигэр баран, сураҕа суох сүппүт буойун Николай Оконешников иккис уҥуоҕун бу саас Ленинградскай область Тосняннааҕы Чудской бой бөһүөлэгин аттыгар булбуттара. Онон Оконешниковтар дьиэ кэргэн Татарстан Челны диэн көрдүүр этэрээккэ махтала улахан. Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө бу күннэргэ буойун уҥуоҕун төрөөбүт буоругар көмтүлэр. Нөөрүктэйи нэһилиэгин Саҥа олох колхоһуттан Егор уонна Евдокия Оконешниковтар биэс уоллаахтарыттан түөрт уолу Василийы, Николай Первайы, Николай Иккиһи уонна Егору сэриигэ атаарбыттара. Кинилэртэн кыра Ньукулай эргиллибэккэ сураҕа суох сүппүтүн туһунан биллэриини туппуттара. Николай 1916 сыллаахха төрөөбүт, сэриигэ барыан иннинэ колхозка үлэлээбит. Николайы дьону-сэргэтэ Бэһэккэ диэн аатынан билэллэр эбит. Буойун үтүө аата суола сураҕа 70 тахса сыл буолан баран көстүбүтэ аймах-билэ дьонугар соһуччу үөрүүнэн буолла. Аймахтара Конешниковтар сүүрэн-көтөн, буойун кырамтатын төрөөбүт дойдутугар аҕалан, Моҕотой аартыгар төрүт буорун булларар сиэрин-туомун биир дойдулаахтарын аймахтарын ортотугар оҥордулар. Киһи бэйэтэ Кыайыы 70 сылыгар сырдык тыынын дууһатын дойдутугар аҕалыан баҕарбыт. Биһи билигин кистээри турабыт онно барыта Конешниковтар фамильнай киһилэр уҥуоҕар. Онон кини бу бэйэтин аймахтарын тастарыгар баран маннык чөй баатыр бүгүн көмүс уҥуоҕа көмүс уҥуоҕа кистэниэҕэ. Мне пришлось воевать с 42 года по 40, в 45 году вернулся из госпиталя. Наша семья потеряла из шести человек, ушедших на фронт, четыре человека погибли. Двоих мы не знаем, где похоронены. Поэтому мне очень тяжело переживать, когда мы проводим вот эту церемонию захоронения нашедшего э, нашего воина Великой Отечественной войны. Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө муус устар ыйга Челны диэн Татарстан Республикатыттан көрдүүр ирдиир этэрээт Ленинградскай уобалас Тосниннааҕы Чудской бой бөһүөлэгин аттыттан буойун медальонун булбуттара. Биһи абаҕабыт барахсан баара-суоҕа хүрбэ сэттэ сааһыгар бу орто дойдуттан мараахтаабыт эбит. Хата бу оҕолорго махтаныам этэ. Ол Ленинградскай областка оҕолор барахсаттар көрдөөннөр бу кини кырамтатын буланнар биһиэхэ бүгүн хаамай хаамай олох бэйэбит аймахтарга хаамай долгутуулаах үөрүүлээх күн оҥорбуттар кинилэргэ махталбын тириэрдэбин. Зоя Герасимова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Уонна түмүккэ спорт сонуна. Саха сиригэр Кытай Республикатын Хэйлунцзянь провинциятыттан остуол тенниһигэр маастардара үлэлииллэр. Бүгүн Дохсун спорт киинигэр Юнган клуб главнай тренера республика кыра теннисистэригэр анаан мастер-классыттан Дьаргы Дьулустан Егоров кэтээтэ. Кытайга саамай күстээхтэр ахсааннарыгар киирэр Харбиннааҕы Юнган остуол тенниһин кулууба Саха сиригэр бу бастакы сырыыта. Ыалдьыттар сүрүн соруктара республикаҕа теннис сайдыытын билсии, опыт үллэстии. Бу иннинэ ити боппуруоһу спорт министрэ Михаил Гуляев Кытайга сырыттаҕына ырытан тураллар, ону салҕаан Юнган кулууп делегацията Саха сиригэр кэллэ. Михаил Дмитриевич тэрийээһинин уонна министерство тэрийээһинин апрель ыйга договор түһэсибиттэрэ. Министерство спорта, Министерство спорта Республики Саха-Якутия уонна Министерство спорта провинция Хэлэнджан. Ол договор быһыытынан ити биһиэхэ Китай тренердэрин ыыттылар бу билигин. Республикаҕа оҕо тенниһэ кэлиҥҥи кэмҥэ сайдан эрэр. Спорт бу көрүҥэ өрө тахсыытыгар Азия оҕолоро оонньуу улахан суолталаах. Дьокуускай куоракка теннис уонна Саха сиригэр теннис сайдыыта хайтаҕын Дьокуускай куорат федерациятын кытта көрүстүлэр, республика федерациятын кытта көрсүһүү буолуохтаах уонна спортивнай объектары барытын кэрийэн көрүөхтээхтэр уонна настольный теннис ханнык уровеҥҥа сылдьарын көрөн билигин анализ оҥорон баран осенан дальнейшем тренер кэлэн үлэлиэхтээх биһиэхэ. Дьарыгы Юнган остуол тенниһин кулуубун директора Ван Юнган тус бэйэтинэн ыытта. Кини аан дойду биэс күүстээх теннис оонньооччуларын ахсааныгар киирэр. Үөрэнээччилэри кытта көрсүһүүгэ күүскэ дьарыктанан, кыһаллын оччоҕо эрэ түмүк баар буолуо диэтэ. Бүгүн эдэр теннисистэргэ мастер-класс оҥордубут. Таһымнарын үрдэтинэргэ өссө даҕаны күүскэ дьарыктаныахтарын наада эбит. Маннык үөрэтиилэр Саха сирин оҕолоругар олус туһалаах буолуохтара дии саныыбын. Онон инники бииргэ үлэлиир буолуохпут диэн эрэнэбин. Маннык күүстээх маастардары кытта тэҥҥэ үлэлэһэр буоларбыт олус үчүгэй, остуол тенниһэ республикаҕа өссө таһымнаахтык сайдыа этэ. Дьулустаан Егоров, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сахалы сонуммут этинник көрсүөххэ диэри.